Moli za sve verne zaobiđa, da sjeliva tebe tu. Gospodi, za one koji plove, za putnike, bolesnike, patnike, suznike, siđe na vodu, Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Boga ti, carstvo nepiljuvi, care dođi sa nasila su svetoga duha i osveti vodu ovu. Amin. Boga ti, amin. Sada, Gospode, osveti vodu duha tvojim sveti. Amin. I sam sada, Gospode. Господи, пригласи, кроме рекла, подачи слуги Твои, видосим за Иисуса. Подране Богу Творца. На время ноги будут. Bravo, Coqui! Bravo, Coqui! Vai se no Ceará! Vai se no Ceará! Vai se no Ceará! Kosova, Zoro sviće, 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 novi dan, Gračanica, neka ti je na zdravlje. Do čega uvijek vidoga, oj Kosovo, Kosovo, zemljo moja voljena, sveđo slavnih vitezova, Zovem se Slađan Šćekić, dugi niz godina plivaš za časni krst i veoma sam ponosan na ovu mladu djecu što plivaju zajedno sa nama. Ove godine, evo, prvi put sam ja doplivo do krst, izuzetna mi je čast, ali želim da ovaj krst i ovu pobjedu posvijetim djeci sa posebnim potrebama Zvezdni centar Tisa, jer njima je za nas najpotrebnija ta Božja pomoć i njima posvećujemo ovaj krst. Ljubiša, ajde Ljubiša! Nemo da radi vesnu! Ajde kapetan!